Di banda di, mi tin ku bisa tambe di Arutram, pa loke ta trata Arutram. Na Arutram ta asina ku aña pasá, i e tema aki tin hopi aña, 2019, 2021, kada biaha tin falta di inkumplimentu pa ku uniform. I pa loke ta 2019 i 2020 nos a yega na akuerdo na unu promé kompensashon i i den forma di kompensashon sea ta mediante plaka i ultimo asta mediante di e kompania ta sera pa un periodo di di tal manera ku e hendenan ta keda kas i esaki lo ta pa kompensá pa e echo di no ta kumpli ku e uniform. E ta asina ku ma 2021 nos ta mira atrobe e e mesun direkshon, no tin kumplimentu, kada biaha ta bisa ku ta e kompania ku ta tin ku provee e uniform ta lats, ultimo ta un excuse pero ya si abo tin problema ku bo uniform ke ta kibra si of no bin serka nos, nos ta kambi'é, dus pero ora bai no tin uniform disponibel. Te ku a yega un momento ku trahadornan a bai den protesta p'e falta di kumplimentu aki i e e protesta tabata konsistí di ku no ta bisti e uniform bieu ei kibrá òf maltratá òf manchá mes, pero lo bai traha sí pero ku pañanan regular. A basá ariba esaki tòg nos tin ku bisa e un poko tòg e akshon aki a duna resultado pasobra masha lihé mes òf despues di un par di dia a informá ku lo bai hasi entrega di uniform nobo pero den mes momento a bai over na kita plaka for di trahadornan aki pa e echo di a bai traha pero den no den nan uniform. Esaki tabata e base di e e kaso n'e korte, di di kual dia kuater di oktober tambe tabatin resultado. Ku es ta indiká ku tin un akuerdo di trabou, den esei ta pará uniform i kuantu biaha i ki momento bo tin ku entreg'é. Si abo komo dunador di trabou no ta kumpli ku e akuerdo di trabou ku ta entre boso dos, trahadó i e dunador di trabou, ta yega un momento ku e trahadó tambe tin e derecho pa schort op, lo mi bisa no kumpli ku su obligashonnan te ora ku abo si kumpli. Dus esaki tabata e base tambe ku hues ta ordená e kompania di Arutramp ya ku ta kai ta un yu di Arubus pa debolbé, paga bèk e trahadornan E plaka ku a wòrdu kitá, mas dje 5% di interes i mas un interes, e interes legal i nan, ku te dia di kumplimentu, esta desde e dia ku nos a reklamá te te ku e luna ku ta kumpli ku e pago akinan. Nos ta spera ku esaki ta un señal pa dunadornan di trabou komprondé ku un akuerdo di trabou ta pa kumpli, tur dos banda mester kumpli. E akuerdo di trabou òf un cao no ta solamente pa ora ku kier tuma medida riba trahadó, e ora ta kore habié, pero kòrda tambe riba lokual ku ta e parti ku dunadó di trabou tambe tin ku kumpli. I na e mes momento e ta tene kuenta ku si tin un akuerdo di trabou pa loke ta trata unifòrm, e dunadó di trabou tin e obligashon pa kumpli tambe i entregá esaki na tempu.